ладугӀуш Дела реза хуьлда. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, Делаца шу йолчун умматах вай кхолларна. АлхьамдулиллахӀ бохуш, вай Далла хастам беш, вайн сийлахь элчанна салават дало. Ӏалина, Хадижата, ПетӀима, Хьуна дӀахьорхоша кехаташ ма яздара, ва юьртан писаро. Даиман ша тӀаьхьа вуьсур волчу паччахье. وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط